Cuando estaba embarazada, tuve una tos muy fuerte. Era tosferina, no lo sabía. Poco después nació mi hijo Dylan, pero a las 2 semanas murió de esta enfermedad que yo misma le di. Lo único que me queda es un recuerdo y la tristeza de saber que la tosferina es una enfermedad que yo pude haber prevenido. No quiero que otras familias sufran como yo. Vacúnate y vacuna a tu familia contra la tosferina. Para más información, visita tosferina.org o marca el 211.